Merhaba, evdeki tamirci kanalımda beğeneceğinizi ümit ettiğim bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda akrebi yerinden çıkan ve alarm tokmağı kırılan IKEA Decat çalar saatin tamir edeceğiz. Saati sökerek başlayalım. Alarm tokmağı kırılarak içine düşmüş. Şuradaki motorun döndürdüğü plastik kısma yapıştıracağız. Zaten plastiği kırılmış. Bunun haricinde akrebin yerinden çıkma probleminde kenarlarda gördüğümüz vidalardan ön kısmı, ön paneli çekerek çıkardıktan sonra akrebi yerine yerleştirmek suretiyle o problemi de çözmeye çalışacağız. Yerinden çıkan akrebi takmak için ön paneli tutan vidaları gevşettik. Vidalar şurada gördüğünüz şekilde plastik bir çıkıntıya tutturulmuş. Hem ayak hem de zil çanlarının vidaları vasıtasıyla sabitlenmiş durumda. Paneli sökmek için, yerinden çıkarmak için ön taraftan elimle nazikçe itiyorum. Akrebe ulaştık. Yapacağımız şey akrebi ortadaki milden biraz daha geriye doğru ittirmek. Dolayısıyla bu şekilde geriye doğru genişleyen mile oturup sıkışmasını sağlayabilmemiz mümkün olacak. Bahsettiğim şekilde akrebi iki parmağımın tırnakları yardımıyla kenarlarından bastırarak yerine yerleştirdim. Şimdi alarm tokmağının yerinden kırılmasını tamir edeceğiz. Onu buraya bir hızlı yapıştırıcı marifetiyle yapıştıracağız. Motorun hareketini çalar saatin tokmağına aktaran plastik parçanın yapıştırma işlemini tamamladım. Hızlı yapıştırıcısı bir Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Şimdi tokmağın bu plastik parçaya montajını yapacağım. Tokmağı da aktarma plastiğini vidaladıktan sonra saatimizin içindeki motorun ucundaki plastiğin önüne bu aktarma plastiğini takıyoruz. Plastiği motorun önündeki yuvasına yerleştirdik. Buradaki mantık şu: motorun ucundaki köşeli plastik döndükçe bunu hareket ettiriyor ve bu hareket ettikçe yukarıdaki tokmakta kenardaki metal parçalara çarparak alarm işlevini yerine getiriyor. Şu anda saatin herhangi bir problemi kalmadı. Dolayısıyla geri montaj işlemine başlayabiliriz. Toplama işlemini yaparken dikkat edeceğimiz bir nokta şu: bu alarm tokmağının saate monte edilme işlemini gövdeyi asıl yuvanın içine taktıktan sonra olması lazım. Çünkü bu parça tokmağın yuva dışından çıkma yeri ile gerdirme yapıp tekrar kırılma riski mevcut. O sebeple önce yuvayı yerleştireceğim. Daha sonra tokmağı yukarıdan vererek motorun önüne tekrar getireceğim. Yuvayı yerleştirdik.
yuvanın kenardaki kasaya montajını yapmak için somunları yerleştiriyoruz. Somunları yuvalarına yerleştirdik. Şimdi önce ayakları, daha sonra plastik aktarma parçası ile alarm topuzunu taktıktan sonra üst alarm metalini takarak gövdeyi tamamen tekrar sabitleyeceğiz. Gövdeyi yuva içine sabitleme işlemini de tamamladık. Arka kapağı da gördüğümüz şekilde taktıktan sonra saatin kapatma işlemini tamamlamış olacağız. Arka kapağın vidalama işlemi tamamlandı ve orası da gövdeye sabitlendi. Bu suretle saatimizin tamiratını bitirerek tekrar kullanıma hazır hale getirmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.